Conte des Indiens d'Amérique du Nord. Il y a longtemps, bien avant que la terre soit peuplée par les hommes, le soleil envoya le vent annoncer sa venue à tous les êtres vivants. Respectueusement, les fleurs inclinèrent leur corolle pour saluer l'astre d'or. Perché sur la souche d'un vieux pin, le bruant jaune tambourina du bec sur le tronc en clamant « Le soleil est enfin réveillé, gloire à lui !» Aussitôt, les passereaux des broussailles entonnèrent leur chant matinal. Sur les branches des aulnes voisins, les merles leur donnèrent la réplique jusqu'à ce que tous les êtres vivants ouvrent les yeux. Au pied des fougères géantes, les biches réveillèrent leurs faons afin qu'ils rendent hommage aux rayons du soleil. Et même la truite tachetée nagea vers la surface de la petite crique où elle vivait afin de saluer l'aube naissante. Mais, profondément endormi au pied d'un épicéa, vieil homme continua paisiblement à ronfler. Les animaux et les plantes avaient beau frémir de joie en voyant le soleil se lever, vieil homme ne souleva même pas une paupière. Alors que les oiseaux le regardaient avec consternation, l'écureuil eut une idée. 4 à 4, il escalada le tronc de l'épicéa après avoir saisi une petite pomme de pin dans sa gueule et lâcha cette dernière sur le nez de vieil homme en hurlant « Debout, paresseux, il est temps de te réveiller !» Frottant ses paupières d'un air bougon, vieil homme s'assit et ouvrit les yeux juste à temps pour voir le soleil se lever. Revêtu de sa tunique de chasseur, l'astre avait enfilé ses jambières de feu et avançait à grands pas dans les fourrés, les faisant ainsi flamboyer jusqu'à ce que les cerfs et les élans sortent de leur cachette. « Salut, soleil !» grommela le vieil homme. « Que voilà de splendides jambières ! Avec leur aide, la chasse doit être un jeu d'enfant, car en illuminant les fourrés, elles font sortir tous les animaux de leur tanière et aucun d'eux ne peut échapper. » Je t'en prie, prête-moi tes jambières de feu, afin que je puisse moi aussi chasser sans peine et manger chaque jour à ma faim. Très bien, répondit le soleil en souriant. Prends-les donc et voyons de quoi tu es capable. Vieil homme était aux anges. Il était très paresseux et pensait désormais pouvoir chasser avec autant de succès que le soleil, sans avoir à lever le petit doigt. Ravi, il enfila prestement les jambières flamboyantes et bondit vers les fourrés, car il était affamé. Oui, mais voilà, plus il avançait, plus les jambières lui brûlaient les cuisses et les mollets. Et plus il courait vite, plus elles grillaient sa peau. Rôtissant sous l'ardente chaleur dégagée par les jambières magiques, vieil homme se mit à gémir de douleur en implorant le soleil de venir à son secours. Mais l'astre fit la sourde oreille. Sur des charbons ardents, vieil homme se mit à courir droit devant lui, de plus en plus vite, et traversa tout le pays comme une flèche en enflammant les fourrés et les prairies, partout où il posait le pied. Heureusement, il finit par arriver sur les berges d'un ruisseau et plongea ses jambes dedans pour se rafraîchir. À leur contact, le ruisseau se mit à fumer et à bouillonner, car les jambières de soleil étaient incandescentes. En toute hâte, vieil homme ôta les jambières magiques et les jeta sur la berge où le soleil moqueur vint les ramasser. « Vieil homme, dit-il, les habits du soleil sont trop grands pour toi. » Depuis, vieil homme a compris la leçon et se contente de chasser à sa manière sans envier les talents d'autrui.